الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على كل ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Sifat wajib bagi Allah yang berikutnya yaitu wahdaniyat. Artinya esa zatnya, dan esa sifatnya, dan esa fi'ilnya. Maka mustahil berbilang zatnya atau sifatnya atau fi'ilnya. Jadi sifat wajib bagi Allah yang harus, yang wajib kita yakini, yaitu Allah itu wahdaniyat. Artinya, arti wahdaniyat, esa zatnya. Arti esa zatnya, yaitu Allah itu satu-satunya, kada berbilang-bilang, kadada yang samanya kaya Allah. Allah itu sorangan aja, satu-satunya. Kalau ai Allah tuh dua, tiga, empat, kada. Allah itu esa, esa zatnya. Zatnya tuh esa, satu, satu-satunya, kadada yang samanya. Kadada yang sama persis, kadada yang menandingi. Kada dua, kada tiga, kada empat, kada berbilang-bilang. Allah itu esa. Kalau Allah itu dua atau tiga, mustahil. Kenapa mustahil? Camuh kaina. Jar Allah nang, jar Tuhan nang saikung, kabulakan ja gin doanya, jar. Jar Tuhan nang saikung pulang, oh jangan, jar. Nah, camuh lah. Timbul bakalahi Tuhan badudua itu. Tawakakannya Masjid Miftahul Jannah ni takut. Gunung tawakakannya, matahari dihamputakannya, nah, tahambur alam semesta. Mun Allah tu dua atau tiga. Jadi Allah itu esa, satu. Esa zatnya. Zat Allah itu satu-satunya. Kada dua, kada tiga, kada berbilang-bilang. Itu Allah. Timbul kaya bakalahi kaya di film tu apalah, Dewa Siwa lawan Dewa Wisnu bakalahi. Nah, tahambur kalo alam semesta. Jadi mustahil kaya itu. Esa pada sifatnya. Maksudnya, Allah itu berisi sifat maha kaya. Yang lain kada beisi sifat maha kaya, hanya Allah yang baisi sifat maha kaya. Itu contohnya, contoh esa pada sifatnya. Allah itu maha mengetahui. Hanya Allah yang baisi sifat maha mengetahui. Yang lain kada baisi sifat maha mengetahui. Tapi ada jua makhluk yang kaya, jar, yang sugih. Sugihnya makhluk itu, sugihnya itu dari Allah dan masih milik Allah. Adapun yang bujur-bujur kaya hanya Allah. Ada jar manusia yang alim jar. Kealiman manusia itu dari Allah dan masih milik Allah. Sewaktu-waktu Allah handak maambil, ampih alim, timbul bubungulan pulang, timbul gila, asalnya alim, diambil Allah kealimannya, timbul tatawa seorangan, betilanjang di tangah jalan, bisa terjadi. Kenapa? Karena yang alim hanya Allah. Untuk itulah kita yang mana yang sugih-sugih, yang pina alim-alim harus sadar diri bahwasanya yang sugih hanya Allah, yang alim hanya Allah. Adapun kesugihan dan kealiman ataupun kebaikan-kebaikan yang ada pada diri kita itu dari Allah dan masih milik Allah. Itu fungsinya kita belajar tauhid, supaya kada taakui kealiman di kayah seorang nih, supaya kada taakui kesugihan di wadah seorang nih banyak harta, supaya kada taakui kayapa? Ya belajar tauhid dulu, supaya kealiman nih kada taakui. Ini hafal Al-Quran 30 juz misalkan nih, merasa alim lalu. Hafal kitab nih misalkan bulak-balik hafal, lalu merasa alim jadinya. Hafal kitab fikih, macam-macam kitab fikih dari yang paling tipis sampai yang paling tebal. Ditakuni orang hukum apa aja tahu inya. Amun kada belajar tauhid, ya merasa alim jadinya. Nah, untuk itu kenapa ilmu tauhid ini pemulaan, agar kita sadar yang alim hanya Allah, adapun kita makhluk hanya hamba jar ulun semalam, kada beisi apa-apa, kada kawa baapa-apa. Rajin baibadat ke masjid lima waktu, bejamaah tarus, timbul marasa alim, marasa baik sudah. Oh, aku ni orang baik sudah. Kada tahu bahwa kebaikan itu adalah dari Allah. Allah nang berbuat baik lawan kita, lalu kita tuh jadi baik kelihatannya. Jadi rajin sembahyang berjamaah itu tuh kebaikan Allah. Dibariakan Allah lawan kita, lalu kita tuh terlihat baik. Kesugihan Allah nang dipinjami lawan kita, lalu kita kelihatan pina kaya orang sugih. Jadi tuntutlah ilmu sampai melihat yang bujur-bujur alim itu Allah. Carilah harta sampai melihat yang bujur-bujur sugih hanya Allah. Jangan sampai taakui. Ya, bahasa guru bahari, tuntutlah ilmu sampai bungul, jar sidin. Nah, tapaling lah, aneh lah. Orang menuntut ilmu sampai alim. Ya, jar sidin bahari, tuntutlah ilmu sampai bungul. Sampai merasa bungul, maksud sidin. Sampai merasa yang alim hanya Allah. Itu maksud sidin bahari itu. Ini menuntut ilmu, bulik kampung, asa paalimnya bah itu. Unda aja nang jadi imam, jar. Di sini ini kada ada yang pantas jadi imam kecuali unda aja. Kenapa, jar? Oh, unda lulusan, mana lah kisahnya di luar sana ibaratnya. Ya, lulusan pesantren lah. Pesantren mana kah kaitu nah? Bulik kampung lalu merasa alim. Dasar alim pang. Yang salah itu merasa diri alim. Alimnya bagus, tapi merasa alim itu nang salah. Timbul sombong jadinya. Nah, padahal alim, tapi sombong. Quran hafal, tapi hati merasa inya paling harat di kampung. Bukan salah mahapal Quran, kada. Hati nang sombong itu nang salah. Mahapal Qurannya bagus, tapi hati dijaga. Kayapa menjaga hati supaya kawa? Nih, belajar ilmu tauhid dulu supaya pinandu lawan Allah. Lawan diri pinandu hamba, lawan Allah pinandu. Hanya Allah nang mempunyai sifat mengetahui. Nah, mun kada tahu tuh taakui itu. Kira alim ni saurang. Padahal kealiman dari Allah dan masih milik Allah. Tuh bahayanya amun kita tuh mangaji fikih haja sampai kitab-kitab nang kandal-kandal, sampai langsung membaca kitab Imam Syafi'i langsungnya, kada kitab-kitab ulama nang di bawah-bawah lagi, kitab Imam Syafi'i hafalnya misal nih. Bulik kampung, amun kada belajar tauhid tuh sombong kan itu. Nah, itu kenapa tauhid pamulaan ulama-ulama kita Kalsel ini menyuruh tuh tauhid dulu. Itu tuh. Itu esa pada sifatnya lah. Yang ketiga, arti wahdaniyat yang ketiga itu esa pada fi'ilnya. Arti esa pada fi'ilnya, tidak ada yang terjadi di alam ini selain dari perbuatan Allah. Makhluk kada beisi perbuatan. Ini hakikat kita di hatilah andakannya. Ya tadi, baik kita itu hakikatnya sebujurnya Allah nang berbuat baik lawan kita. Allah nang menolongi kita tuh jadi rajin beribadah Allah. Kita sebujurnya pengoler seaslinya kita. Tapi kenapa rajin turun ke masjid? Allah nang memberi taufik kita. Jadi handak orang-orang soleh itu, orang-orang wali itu, kenapa mereka rajin beribadah? Rajin mereka tuh bersalawat rajin, membaca dalail rajin, beribadah tengah malam rajin. Kenapa? Karena handak melihat rahmat Allah di awak, di diri mereka tuh nah. Rahatan sembahyang itu kan nang menolong itu Allah tuh. Buhannya tuh handak merasakan pertolongan Allah tuh nah. Allahu Akbar, mau baikannya Allah. Sami'allahu liman hamidah. Ma baikannya Allah, handak melihat kebaikan Allah di diri mereka itu nah. Itu kenapa mereka jadi rajin beribadah. Jadi orang-orang wali itu beribadah melihat, handak melihat kebaikan Allah di awak seorang. Kita rajin beribadah, terlihati kebaikan tuh kebaikan kita aja, kita nang rajin beribadah. Itu tapaling lawan orang-orang wali handak melihat rahmatnya Allah di awak seorang. Nyaman aja, setumat dah bawa, misalkan bawa mangaji. Nah, Allah kalau orang menolongi mangaji nih, nah, baikannya Allah, rahmatnya sampai di awakku nah, sehingga aku nih rajin beribadah. Bawa bangun sembahyang tahajud, mah baikannya Allah membangunakan aku. Jadi manakala mereka banyak sekali ibadahnya, baik sendirian maupun di tengah orang banyak, mereka kada mau sombong. Kenapa? Karena mereka sadar diri, mereka kenal dengan diri, siapa diri ini, yaitu makhluk hamba yang kada beisi apa-apa. Terus kenapa jadi rajin beribadah? Ini aku nih jadi rajin beribadah nih karena Allah nang baikan lawan aku. Allah nang menolongi aku nih, rahmat Allah. Nah, itu bedanya. Semakin banyak ibadah mereka, semakin alim mereka, semakin melihat mereka dengan kealiman Allah. Bukan semakin terhijab lawan diri. Kita semakin alim, semakin merasa diri hebat, semakin merasa diri alim, tuh kita orang awam tuh. Orang wali semakin mereka alim, semakin mereka merasakan ini, oh, kaya inikah kealiman pian ya Allah. Luar biasa. Saraba tahu pian nih, bukti saraba tahu nih ulun kawa manjawabakan ini itu. Oh, inikah kesugihan pian, luar biasa. Mereka sugih karena handak melihat kesugihan Allah. Dan kada terhijab mereka. Kita mun sugih, biasanya kita mun sugih, sugih banar nih. Tiga buah bisi mobil. Biasanya kita tuh kada harapan pang. Kita duduk malam ini, duduk di majelis taklim ini kada harapan. Udah kita hilang ke manakah? Yang pasti sibuk. Orang sugih itu sibuk, kada sempat lagi menuntut ilmu agama. Kada seberataan pang lah, kebanyakan gitu. Kebanyakan orang ini kada pernah menuntut ilmu agama, anumnya sugih, pasti sugihnya itu membawa, membanyakinya dosa gitu. Lain alim bedahulu sugih, malah kesugihannya itu digunakannya untuk agama. Kawa inya membuka majelis taklim, kawa memakani orangnya, kawa baacaraan ini itu digunakannya kesugihan inya. Lain jahil sugih, ya tahu aja tuh ke mana bukahnya. Nah, makanya kita tuh kada sing sugihan sampai wahini. Allah tahu. Amun kita sugih, kada harap lagi pang turun ke majelis taklim, kada harap. Kada harap lagi pang kita berjamaah, kada harap sembahyang berjamaah, sibuk. Sibuk urusan bisnis. Orang sugih tuh sibuk. Nah, itu hikmatnya kita. Hikmah kita kada disugihakan Allah supaya kita banyak waktu menuntut ilmu, supaya kita ada waktu sembahyang berjamaah, supaya kita ada waktu untuk bapipinta lawan Allah. Ya Allah, esok minta rezeki yang halal. Amun sudah sugih, kada harap taucap kaitu pang lagi lawan Allah. Kada heheran lagi pang lawan Allah. Ada harapan. Jarang, kecuali alim badahulu hanyar sugih. Makanya guru-guru kita di Kalimantan, di Kalsel nih, masa mudanya tuh miskin-miskin dulu. Alim, sudah tuhanya sugih, ada apa-apa lagi sudah. Malah kesugihan mereka digunakan untuk agama. Orang awam sugih, nakal, membanyaki dosa banar ai. Membanyaki dosa. Jadi kaya apa yang bujurnya aja? Ya alim dulu. Mun sugih alhamdulillah, bersyukur, gunakan gasan agama Allah. Amun kada sing sugihan pang, sabar. Nyaman lagi banyak waktu menuntut ilmu. Orang sugih bisa masuk surga dengan syukurnya. Orang miskin bisa masuk surga dengan sabarnya. Jadi adil, Allah tuh adil. Ada nang disugihakan, ada yang dimiskinakan. Amun kadada orang miskin, siapa yang manabuk bubur kena? Sugih barataan. Wah, pada aja, ikam aja jar. Upahnya sejuta jar. Eh, ambil aja ikam jar. Kada ada yang maunya. Maambil upah manabuk bubur. Maambil upah manalakin kada ada yang maunya. Nah, amplopnya aja sejuta aja. Eh, ikam aja ambil aja. Oh, kada usah aja, kada perlu aja. Nah, sugih barataan. Camuh jua kalo alam semesta. Makanya Allah tuh ada sugih, ada miskin tuh ada hikmatnya. Ada siang, ada malam. Amun siang tarus kita nih aur handak bausaha tarus. Ya malam tuh supaya kita tuh istirahat. Istirahatakan awak tuh nang ai jar Allah. Bawa guring. Amun siang tarus 24 jam nah. Ya wani batongkat mata tuh nah. Asal membuka toko, toko buka tarus 24 jam. Ibaratnya nih, akan bepelistar mata supaya kada tepajam. Guring rugi nih, lumayan nih ada. Ya malam tuh diadakan Tuhan tuh supaya kita tuh mau guring. Jadi semua gawian Allah itu mengandung hikmat semuanya. Ada rahasia semuanya. Baik itu miskin ataupun kaya. Di balik miskin, ya tadi, kita kada tapi sibuk, banyak waktu menuntut ilmu. Ada waktu melajari orang kaya ini nah. Ini jaka ulun nih sugih nih, tiga buah mobil nih, kada mau pang ulun duduk sini. Baik ulun babisnis. Nah, itu hikmatnya nih, kada sing sugihan nih tuh. Ada bakopang ulun. Pian kada mau jua duduk di sini, jakanya nang lima buah ada mobil. Mobil Alphard sebuah, Mercedes Benz sebuah. Lihat ya orang-orang nang kaya itu adalah di majelis ilmu. Adalah sembahyang berjamaah, adalah. Jadi itu lanjuran ngarannya, istidraj bagi mereka. Orang ciri istidraj, kita nih banyak duit nih, nikmat kah? Apa lanjuran lah? Lanjuran kah? Cirinya bila kita tuh lah makin sugih, makin baparak lawan Allah, berarti kesugihan kita tuh nikmat tuh. Dan sebaliknya, bila kita nih sugih, tapi makin macal kita, tulak ke sana kemari imbah sugih, cicir ke sana kemari, katuju malam-malam ke, ya, ke mana orang sugih rancak? Ke apa tuh? Ke pub, diskotik. Orang-orang sugih tuh ke kafe-kafe. Jam kaya ini ke kafe orang sugih. Ada mau pang duduk di sini. Ada mau. Inya merasa kada perlu lawan Allah. Kenapa? Banyak aja duitnya. Amun kita kada bisi kendaraan, kada bisi duit, lalu ai rajin sembahyang tahajud, beparak lawan Allah. Ya Allah, minta duit, hagan apa? Parak kendaraan, hagan apa? Hagan maojek misalkan. Nah, lalu jatuh ya Allah, kiau-kiau lawan Allah. Itu kenapa tuh? Gara-gara kada sing duitan tuh. Jaka 5 M dilamari, maulah. Ya Allah, minta duit, kada mau. Kada akan datang lawan Allah. Kenapa? Karena merasa duitnya banyak. Ya kalo, nang merasa pernah sugih-sugih nih. Merasa tuh makin sugih makin bejauh lawan Allah. Merasa tuh. Kada apa-apa lagi sudah, ibaratnya amun sudah tahu nang sugih hanya Allah, kesugihan ini milik Allah, itu sadar diri sudah bahwa nang sugih hanya Allah, disugihakan Allah aja lagi, ada apa-apa lagi sudah. Makanya bahari lah di Banjar nih lah, kaya guru siapa? Sungai Jingah, guru siapa? Oh ya, guru Sungai Jingah, Masjid Jami. Dulu miskin banar sidin. Baju tuh pengajian tuh baju itu-itu aja, baju putih, baju putih sebuting tuh aja baju sidin bertahun-tahun maajar. Orang labihnya kaya ulun, ulun dua, sidin satu aja. Batahun-tahun tuh baju sidin sebuting tuh aja maajar tuh. Itu-itu aja ulun lihat baju sidin. Ada bisi gamis tuh maksudnya. Tahun-tahun lagi sidin belum terkenal tuh nah. Tahun berapa tuh ya? 2002 sampai 2004, 2005-an tuh nah sidin kada terkenal lagi lah. Baju sidin maajar tuh selambarannya itu aja, putih sampai karuh putihnya. Nah, kada bisi duit. Hagan nukar. Lagi balum terkenal. Kada mau. Mbah udah sidin teraraknya. Jadi kada apa-apa lagi sudah. Mun sudah pinandu tu lawan Allah, manakala dipuji orang, dihina orang, kada apa-apa lagi. Dipuji orang, pinandu sudah. Nang berhak dipuji tu Allah. Pinandu. Dicium orang misalkan tangan, misalkan dimuliakan orang nih, kada apa-apa lagi sudah. Aku janya hina, nang pantas dipuji Allah. Apalagi sudah, mun sudah belajar tauhid tu apa lagi? Jadi sebelum tampil-tampil tu, Perlu jua menyiapakan hati dulu supaya hati ini dihina orang kada papa, disambati orang, mu itu pina musti ja, maajar ja. Kada pernah talihat lalu ja menuntut ilmu, timbul maajar ja di situ. Harus siap kita tuh. Manakala dipuji orang jua jangan sampai taambung. Manakala dihina orang jangan sampai tersinggung. Kayapa caranya supaya kada taambung dipuji orang? Ingatakan. Misalkan dipuji orang karena kealiman kita nih, misal nih. Ma itu ja alim banar jar, misalkan nih. Kita sudah sadar diri bahwa yang alim itu hanya Allah. Jadi manakala dipuji orang, oh jar kita, yang pantas dipuji ini Allah. Kenapa? Karena kealiman di awakku ini milik Allah dan masih milik, dari Allah dan masih milik Allah. Jadi biarkan saja orang memuji, tapi hati kita kan merasa kada pantas dipuji. Itu nang bujur. Biar ja orang memuliakan kita, jangan ditangati, itu adab orang lawan kita. Adab kita di hati jangan merasa pantas dimuliakan. Itu nang bujurnya. Siapa? Kenapa? Karena kebaikan di awak kita ini sebujurnya nih Allah jua, kebaikan dari Allah jua. Amun diambil Allah kebaikan kita tadi tuh, nah, jahat pulang kita. Ini nah jadi mau duduk menuntut ilmu. Kebaikan Allah jadi pang kita mau menuntut ilmu. Jaka Allah kada memberi kita taufik hidayah malam ini nah, tahu di manakah kita tuh, hakun bulik kita tuh. Baik bulik ja, baroko ja, nah makan ja. Nah, nang kada diberi taufik hidayah tuh. Detik ini kita duduk di majelis ilmu ini, siapa nang memberi taufik hidayah? Allah. Allah tuh. Jaka Allah kada memberi taufik hidayah, kada mau kita duduk di sini. Nah, jadi nyaman alim jua. Mun alim tauhid sudah nyaman, handak mengaji ilmu apa kah lagi? Baik kah suara maju jadi imam? Baiki suara. Sunat membagusakan suara lagu. Mun sudah belajar tauhid kada mau sombong lagi inya. Karena sudah tahu ini kebaikan siapa. Amun nang jahil, ya sombong jadinya. Jahil ilmu tauhid. Orang jahil ni saraba kada bagus ai. Sembahyang empat, sembahyang tasbih berjamaah. Kada pernah tahu sembahyang tasbih itu kaya apa. Ibaratnya nih, sembahyang tasbih itu kan lawas nih, sujudnya lawas, rukuknya lawas, pas sujud lawasnya sujudnya ja. Bangun, apa ja? Ada yang bangunnya lagi ja. Sujud aja pulang. Orang jahil, kada tahu sembahyang tasbih. Bebangun pulang, ai balum ja lagi bangun, apa nih jar, taguringan saku orangnya nih jar. Oi, oi, ja bangun jar. Nah, orang jahil kada pernah menuntut ilmu sembahyang tasbih itu kaya apa? Isya kah? Isya. Nah, sampai situ aja dulu. Wallahu a'lam bissawab. Mudahan ilmunya berberkat, kita kawa maamalakan. Mudahan minggu kaina dipanjangakan umur pulang sampai minggu kaina pulang, diberi taufik hidayah pulang, kawa menghadiri majelis ilmu pulang. Mudah-mudahan.